Bienvenue dans les Murmures de l'âme, le podcast de Magique Kiffeuse. Je suis Julie et je vais te conter des histoires vibrantes. Ici, les mots deviennent énergie. Les histoires inspirent, sèment des graines en douceur. Et ta vérité intérieure retrouve sa voix. Respire, écoute, ressens. Que la magie commence. La tisseuse et le chant des brumes. Dans un royaume où l'aube tissait des fils d'or à travers des brumes anciennes, où les montagnes fredonnaient des chants oubliés, vivait une jeune femme nommée Elowen, surnommée la tisseuse des murmures. Son cœur portait une tapisserie vibrante, tissée d'éclats d'étoiles, de secrets et de rêves aux couleurs changeantes. Mais une peur profonde l'entravait. Elowen redoutait d'aller vers les autres, tremblant à l'idée de leur présence, leur voix, leur regard, le simple bruissement de leurs pas. La pensée de s'aventurer dans une foule, ou même de franchir le seuil de sa chaumière, éveillait en elle une tempête d'insécurité, comme si le monde pouvait défaire ses fragiles fils et la laisser exposée, vulnérable. Pour se protéger, elle enveloppait son esprit d'un manteau invisible, une barrière de solitude qui la gardait à l'abri, mais l'isolait du monde. Certains jours, cette peur était si écrasante qu'elle ne pouvait quitter sa chaumière, ses volets clos, son univers réduit à la lueur vacillante d'une chandelle et au cliquetis de son métier à tisser. Elle passait des heures à tisser des étoffes qu'elle n'osait montrer, des motifs nés de ses rêves, mais qu'elle gardait cachés, par crainte du jugement. Pourtant, au fond de son âme, une soif de lien palpitait, un écho de l'enfant qu'elle avait été, celle qui courait dans les prairies, inventant des histoires pour les fleurs et riant avec la brise sans crainte. Chaque soir, seule près de son métier, Elowen murmurait ses rêves aux ombres, ses doigts effleurant les fils comme pour y tisser son cœur. Mais leur silence, bien que doux, laissait son âme endolorie, et elle aspirait à partager ses créations, à tisser des liens avec les autres, tout en étant retenue par une peur qui semblait plus grande qu'elle. Au crépuscule, alors que le ciel s'embrasait de teintes d'améthyste et d'or, une volute de brume, scintillant comme un éclat d'aube, s'éleva de la vallée et flotta devant Elowen. Elle vibrait, délicate mais vivante, comme porteuse d'une promesse ancienne, d'un secret que le monde avait oublié. « Tisseuse, pourquoi caches-tu tes fils derrière ton manteau ?» murmura la brume, sa voix douce comme une berceuse portée par le vent. Elowen, le cœur lourd, les yeux baissés sur ses mains nouées, répondit « J'ai peur des autres, de leur regard, de leur proximité, de ce qu'ils pourraient penser de moi. Rester ici dans ma chaumière me protège, mais je suis si seule. » La brume tourbillonna, espiègle mais empreinte de sagesse. « Suis-moi et trouve le lieu où ton cœur peut tisser librement. » Poussée par une fragile étincelle d'espoir, Elowen saisit la brume, sentant sa fraîcheur apaiser ses doigts tremblants. Elle suivit son éclat, le souffle court, chaque pas étant un défi contre la peur qui lui intimait de rebrousser chemin. Le sentier serpentait à travers une vallée où des fleurs sauvages chantaient dans la brise. Leurs pétales frémissaient comme des notes d'une mélodie ancienne. Le chemin menait à un bosquet caché, où des chênes séculaires se dressaient comme des gardiens, leurs racines entrelacées avec le pouls de la terre. Au cœur du bosquet reposait un étang immobile, sa surface un miroir d'étoiles liquides reflétant la danse infinie du ciel nocturne. L'étang était vide de toute présence humaine, et la peur serra la poitrine d'Elowen, plus vive que jamais. « Et si je m'avance et que le monde me repousse ? Et si je ne trouve que du vide ?» murmura-t-elle, sa voix tremblante. Une voix chaude comme un rayon de soleil perçant les feuilles s'éleva de l'étang. Elowen toucha l'eau. « Tisse ton fil dans sa lumière, non pour te cacher, mais pour briller avec le monde. » Tremblante, Elowen s'agenouilla près de l'étang, la brume s'enroulant autour de ses doigts comme une caresse. Son manteau invisible pesait lourd, l'exhortant à fuir, à retourner à la sécurité de sa chaumière, à ses volets clos et à son silence familier. « J'ai peur, murmura-t-elle. » Sa voix à peine un soupir, comme un fil prêt à se rompre. Mais l'étang scintilla, et des ondes se formèrent, chacune portant un chant léger,
un chœur de voix invisible, non humaine, mais née de la terre elle-même. Le vent chantait des récits de voyage, les chênes murmuraient des histoires de résilience, un ruisseau lointain fredonnait la joie pure. Ce n'étaient pas des autres à craindre, mais des présences offrant une douce invitation, comme un appel à rejoindre quelque chose de plus grand. La voix de l'étang parla à nouveau. Tisse ton fil dans le champ de l'eau, laisse-le s'unir au cœur du monde. Élowen hésita, ses mains tremblantes, ses yeux fixés sur le reflet miroitant. Dans l'eau, elle vit l'enfant qu'elle avait été, celle qui tissait des couronnes de pissenlit et inventait des récits pour les nuages, libres et sans peur. Cette vision fit vibrer son cœur, ravivant une chaleur qu'elle avait cru perdue. Elle plongea dans son âme, tirant un unique fil de ses rêves, fragile, tissé d'espoir, de peur et d'une soif de lien. Et elle le laissa tomber dans l'eau. L'étang s'embrasa d'une lumière éclatante et son fil se tissa en un motif radieux, spiralant avec les ondes, se mêlant au chant du vent, des chênes et du ruisseau. Il n'était plus seulement le sien, mais une partie d'une vaste tapisserie vivante, vibrant d'une harmonie qu'elle n'avait jamais osé imaginer. Pourtant, une ombre s'agita en elle, un murmure de doute. « Tu n'as pas ta place. Le monde rejettera ton fil, il te jugera. » La peur, froide comme le givre, l'incita à reprendre son fil, à courir vers sa chaumière, à se cacher derrière ses volets. Elle se leva, le cœur battant, prête à fuir, mais la brume brilla plus fort, sa voix chantant comme un appel. « Tisse, Élowen, ton fil est le chant du monde. » Enhardie, Élowen ferma les yeux, invoquant l'enfant rieuse des prairies. Elle se mit à fredonner, d'abord doucement comme un souffle, puis plus fort, sa voix se tissant dans le cœur de l'étang. Son chant était brut, un entrelac de peur, de désir et d'espoir. Et à mesure qu'il s'élevait, son manteau de solitude se défit, fil par fil, se dissolvant dans la lumière de l'étang. Le chant de l'étang s'amplifia, rejoint par les voix de la terre, les trilles des oiseaux, le frémissement des feuilles, le murmure des rivières lointaines, chacune ajoutant une note à l'harmonie. Élowen ressentit une chaleur, comme le rire de son enfant intérieur, inondant son être, faisant danser son cœur. Sa peur d'aller vers les autres s'évanouit, remplacée par une énergie vibrante, un sentiment d'appartenance à un tout plus grand. La médecine ancienne du cœur du monde, rejoindre, tisser, résonner, l'enveloppa, lui révélant que le lien n'était pas une menace, mais un don précieux. La voix de l'étang murmura. Garde ce chant dans ton cœur, tisseuse, ton fil brille plus fort quand il est tissé avec le monde. La brume s'éleva, se fondant dans les premières lueurs de l'aube, et Élowen quitta le bosquet, son cœur illuminé d'une mélodie nouvelle. Dans son royaume, elle arpenta à nouveau ses sentiers, osant peu à peu ouvrir ses volets, sortir de sa chaumière, s'approcher des autres. D'abord une âme, puis quelques-unes, puis davantage. Elle partagea ses fils, ses chants, ses étoffes au motif des rêves, et découvrit que chaque lien tissait un nouveau motif dans sa tapisserie. Les autres, touchés par sa lumière, lui offrirent en retour leurs propres histoires, leurs propres fils, créant une toile plus vaste, plus belle. Parfois, la peur vacillait, comme une ombre au bord de son cœur, mais Élowen se souvenait du cœur de l'étang et chantait, plus audacieuse, plus libre. Chaque soir, près de son métier à tisser, elle écoutait le vent, ses doigts dansant sur les fils, se demandant quel nouveau chant elle tisserait avec le monde, quel nouveau pas elle oserait vers les autres. Et toi, voyageuse, quel fil tisseras-tu dans le cœur qui t'attend ?